Nan, ami ta Aisha di Reviewnos. Reviewnos ta un plataforma online kaminda bo por review produkto, servisio i negoshi aki na Kòrsou. Reviewnos ta ei pa yuda e konsumidó den e proseso pa tuma e mihó desishon ora ku e ta bai buska un produkto òf e mester di un servisio. Tambe Reviewnos ta ei pa yuda e empresario hasi uso di word to mouth, e propaganda di boka pa boka ei pa krese su negoshi òf den kualke stage ku e persona aki ta den su den su negoshi. Awe mi ta bai mustra un tiki kon Reviewnos ta traha, reviewnos dot com ta traha, kon bo por navegá e website, kon bo por register etcetera etcetera. Ku mi ta kuminsá share mi screen. Ok. Of course, e promé stap bo tin ku bai riba reviewnos dot com, esei ta e website. Ora ku bo ta einanan, bo ta haña nos website. E promé kos ku bo ta ku bo ta topa ta e diferente kategorianan awor aki ku nos tin dilanti, pero e kategorianan aki ta kambia tambe ku tempu. Anto abou bo ta haña nos top listingsnan, esakinan ta diferente nego e negoshinan ku tin mas mihó reviews aktualmente. Si bo ta buskando un pregunta un produkto, un servisio, bo ta ponerle akinanan. Whatever produkto ku servisio ku bo ta buskando, òf aki riba tambe por yen'e, bo por yen'e. Laga nos wou mak. Si bo ke register, registrá, bo ta klik riba register. Anto awor aki, souiso mi ta registrá kaba, pero akinanan bo ta pone bo bo username, bo username, whatever username ku bo ke bai usa, bo email address ku bo password. Hopi handig ta, bo por login ku Facebook of Gmail, bo tin ku make sure ku bo ta click agree ku nos privacy i nos term of and condition. Bo ta haña un email tambe bek pa bo por konfirmá. Lógikamente ami tin un un account kaba riba Reviewnos, dus ami ta bai e ora ei na login. Nan bo ta mira mi account, mi ta login den mi account. Anto asina ki e ta mustra ora ku bo ta di login. Ok, bo ta aki banda bo ta mira tur informashon ku ta trata bo bo profile, bo dashboard, laga nos ban wak e dashboard. Riba e dashboard bo ta mira por ehèmpel si tin hende ta follow bo, si tin si abo tin follow followers, bo ta haña bo informashonnan di informashon di bo profile, bo nòmber, etsetera. Tur e reviewsnan ku bo a skibi, bo mensahenan, notifikashon, informashon di billing, etsetera, etsetera. Tur esaki bo ta mira den bo profile. Ora ku bo tin un business, tin dos manera ku bo por agregá bo business riba reviewnos dot com. Bo mes por add listing, mira mi ta mustra bo kinana, bo ta bai add listing, add a business. Akinana bo ta skohe e pakete gratis. I akinanan bo ta yena informashon di bo negoshi. E título por yama bo negoshi, bo logo bo ta agregá, bo cover image, email, bo number di telefòn, bo website, kontenido, informashon ku bo tin gani pone adishonal na bo listing, anto mas importante ta bo adrès. Na ki kategoria bo ta lo bo pone bo listing, e ta restaurant, e ta pelukeria, e ta hasi uña, whatever kategoria ku ta pertenesé na bo business tambe bo ta agregá akinanan. Tambe tin posibilidat pa bo agregá un deskripshon. Anto despues bo ta pone bo dos potret, bo tin mag di pone riba e pakete gratis, bo tin mag di pone máksimo di dos potret, bo orario tambe bo ta agregá. En fin, diferente informashon ku bo tin ku agregá di bo di bo negoshi. Ora ku bo hasi esaki, Ora ku bo hasi esaki, nan mi bai riba un di e negoshinan ku tin aktualmente riba Reviewnos pa mi mustra bo kon e profil ta ziet eruit ora ku bo hasi tur esaki. Ora ku bo hasi tur esaki, bo ta haña bo ku un business profile riba Reviewnos ku bo por keda edit konstantemente, agregá informashon, agregá portret, etcetera, etcetera. Dus ora ku bo kaba di yena bo informashon, por ehèmpel, mi ta bai aki na na Bistro Pietermaai ku tin, ya kaba mi ta mira diesinku views, pasobra bo por mira e views, bo por mira kuantu hende a bishitá e E negoshi aki si ta importante pa bo pone bo bo logo, bo pone bo bo pone bo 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 background pa hasi bo business mas appealing pa otro hendenan ku ta bishita e website. Anto esaki ta loke e kliente ta mira ora ku e bishita bo bo profile riba reviewnos dot com. Dus si bo a agrega bo informashon e ta haña bo number di telefòn, unda bo ta keda, hopi importante tambe pa bo agrega tur bo paginanan di social media. Si bo tin Facebook, Instagram, LinkedIn, tur esei bo por pone akinanan. Akinanan tambe e kliente por manda un mensahe ku lo paresé den bo inbox. Verder bo ta mira tur e kategorianan ku e bes e e negoshi aki ta voldoet na dje, e ta un restaurant, bo pasa take out, bo ta haña kuminda, ki kategoria ki ki kategoria esaki ta. Anto akinanan bo ta haña E reviewsnan. Akinan bo ta mira dos persona kaba a review e negoshi aki. E review ta di un pa dies, anto akinanan bo ta haña diferente graduashon tambe for di not good to very good to excellent, etcetera, etcetera. Dus esaki ta den un nutshell Kiko ta review nos? Kon review nos ta funshoná? Anto si bo tin pregunta, please kontaktá nos. Si bo tin difikultat pa traha bo profile, nos por hasi el pa bo tambe. Duna bo e link pa bo por claim e. Ora bo claim e, abo mes por sigui hasi e kambionan ku abo ta haña nesesario. Ok? Pa kualke pregunta, laga nos sa esei. Anto danki pa bo atenshon.